a big congratulations to us. You see this thing, they post am come. They post am come. Name, everything. Everything. No, no, let them see the name. Everything dey inside. You understand? Now, why they bring this thing come? Make they open am. They say they wan know the best content creator in Europe as a whole. Now they come scan everything. Both Nigeria and all the old Nigeria embassy, now they do this competition o. They come scan am for machine. Yes. When they come scan am, na they come check everything. See say, man, na me and Mama Anointed name na im come outside at once for Europe as a whole. The best content creator. The best content creator in Europe as a whole. Now, you know say people no go happy say we dey celebrate this thing, that they go come dey use am dey do saga. Hey! Create content now, dey tell people. The best content creator come go land for France embassy. E come go land for France embassy. They come go give this our leader. They come go give Mama Elliot family, which is the number one wey dey France, wey dey give France news. Yeah. The number one, if you never know this one, very popular woman. He go school here, he graduate here, he do everything. He read the law. He read everything. He dey talk am for a platform. And they come give am the, nice, they give am the ticket. Wait for, wait, ticket, yes, the ticket. Wey she fit take dey talk am for her platform. Another person no fit talk France news. Any other person wey dey talk France news na fake. Na the caption of the person, na the page, na the caption of the person, na thing for there, so na the page, na attack for there. So if you want for in case you want know anything concern France, and she, they come hand over am to this woman, na the woman come hand over am to us. I never even check am. We just dey talk am. Hey! Oh! They don give us award o. Award for Europe as the best content creator. Content creator. Hey! Yo. Ijele o. See am. Wow! Wow! My name customize. My name dey inside. Jesus. Bash. Oh! Hey! Bash! Mama Anointed One of France. Yeah. The best content creator in Europe. Oh! If you never know this woman, try know and follow her. Mama Anointed. Mama Anointed One of. Hey, Jesus! Wait, the most content creator in Europe as a whole. On Facebook. Jesus! See am. Facebook. See am. Someone I know say na lie. Mama Anointed, the content creator, the, oh, Mr. See am, Mr. Bash. Mr. Bash, the best content. Wait. See am, Mr. Bash. See am. Mama Anointed. Oh, congratulations. Congratulations to all the Congratulations. If you never follow this woman, follow her o. People, Mama Anointed, give me phone. Give me transfer euro enter my Nigeria account. Okay. I want to transfer. Okay. Special giveaway. Yes. And make sure you follow this woman. 2 million shutdown. 2 million, 2 point something. Make sure you follow the first gift for Europe as a whole. Wait, hey. 3 million. Content creator. Transfer of 3 million. That's 3,000 euro. 3,000, no, 2,800 euro. Make sure share this video. If you share, you go be the lucky one. Share, share, share. We will go see enter Facebook later. We'll still do another giveaway. Make sure you share. As you dey share this video, follow that page. Follow that person page. Or else, you go miss this giveaway. Oh, the best content creator in France. Now, the name of the person now tag for there. So, my brothers and sisters, follow, share o. You don transfer am, do am, do am fast, fast.